YouTube comment section a Rosie Hoikhoneng kiti comment a konin Songnei ho jandan khat ahin tahdoh in, kipa um lheh jengin, ama chunga kipa thu isei uvin. Tunin ama sei dungjuiya konin chun Song jandan, Songnei ho jandan chomcha ana sei u hite. Songnei kiti hi thil hahsa tah khat ahin, thil nom ahipon. Jin ithah jongle ahah in, ilup henlang itou henlang ahah in. Hichu ithahdoh tah a ahilouleh song chu ilahdoh tah a genthei hahsatna tah ahin. Song jong hi chi ni aumin, khat hi female hin khat hi male akitin ahi. Male ho hi khat seh seh hin apung thei pon. Jin a ithahdoh le apha hi jeng tan, hinlah female anu ho hi apung jiuvin, khat a konin tamtah apha jiuvin, hichun mi hinkho jong ala thei in, thina chan gei alhut thei jin ahi. Hiti Songnei ho jan ding dan chu video hung kibol hi phaten ana ve inlang, achaichan lunglut tah in ana ve inlang, nangin jong hiche channel hi nan vet masat pen ahi a, nahung lutna masat pen ahile lungset tah in channel hi subscribe neihin bolpeh teitei in tin, ngailutna neitah in ikitem uve. Channel hi view sangin subscriber hi hatah in alhomin, rating ivet jongle subscribe bol a ve ho sangin subscribe lou a ve ho hatam in atam jin, lungset tah in subscribe neihin bolpeh teitei jiuvin. Mabana hiti sanga hoijo le phajo, ahilouleh het dinga lom tahtah ho hung ki update jing ding ahi jeh chun, lungset tah in hiche Evergreen Official Video kiti hi subscribe neihin bolpeh uvin tin, ngailutna neitah in tepna kahin nei kit e. Abol ding dan video chu sei pan tau hite. Amasapen in lengthei doh, lengthei na, pineapple leaf hiche hi la ding. Hiche lengthei hi eiho gam a jong atam mama jengin, muntina mu thei ahin. Hiche ana ho hi nalah ding ahin tin. Hiche chu ipi iti bol ham, abana chu ol to la chu ihin sei diu hung hitan tin. Phaten ven lang, nangin jong ana bol patep poupou vin. Iham ta nakitopi le damna hin tin. Ahin hiche hi kei song kana nei vanga juna kana thahdoh jin. Hiche hi pha ham phalou ham ti chu ken jong kahe deh pon, hijongle mi khat le ni a kona hiche aphai ti het jeh uva chu ihin share diu hinte. Tua hi atan ding, ana jouse hi. Ban le hiche hi sop ding hitai. Tua tia sop theng, vadung a sop theng a, tia. Ka sop theng hiche. Sop theng. Ka sop theng lou le na. Neh thei, man thei lou le. Ai te a chu na. Sop theng ding chu me. Hita hi ana do ho chu te pan pan ding, ahilou jongle sumang suh pan thei hin, na te pan deh ding. Hiche chu. Option mai mai ko che che. Na suh pan jou, na te pan jou phat le, hiche na te pan pen, na suh pan pen chu na la a, bel khat sunga na koi ding. Tui thom khat sun ding, tamtah ang sun ngai pon. Atobang bep ma chu, ahi kham bep chu sun a hiche chu na om so ding hin tin. Bel a na lhah jou phat le, hiche ho sese chu gas ahilou le mei chunga na sun sah ding, na om so ding hin tin. So lin om in lang, minute 5, minute 10, 15, ti ho hi ga sung mai mai jin lang. Achu a so li jou a, na dap lhah phat le, chomkhat koi khing in lang, hichu khon khat na na la a, atui chu na don ding hitan tin. Hiche hi, nikhat a hi ni vei thum vei don in lang, ahithei le, hapta khat, lha khat, ti ho beh hi don le chun. Na vang pana na kitoh peh a le, na song chu na thah doh thei hilou le, ol a mang thei hung hin tin. Ahinla het ding khat chu, atui vang hi, atui hi beh jing in, ken jong ka ga phat ima ka don le, ginchat lou beh na tui hi ana tui pon hi jong le, damna ding ahi pou le, tui hen tui hi jong le, i bol a le, aphan ahi. Hiche ei thinglhang lou kiti ho hi side effect jong aum pon, ima boina aum pon. Tahsa boina them pen hinla, i don pana anam pa, lou som pa bou khu hin tin. Hiti chun ana bol le nang hile chun, nang jong na phatchompi ding. Song nei na hi a na hi le, na thah doh thei ahilou le, song chu na mang thei ding hitan tin. Na dampi thei ahi, hinla. Mi jouse vang chu dam teitei inte, tina vang chu akisei thei pon. Ajeh chu, lou le ai kiti hi khat dinga damna chu, khat dinga damna ang pang thei ahi pon. Imacha hi jong le, tui sih jing cha khat jong khu, khat in damna aneipi thei ahi. Phatah hin ve ho jouse, song nei a patep gu jousen hung dam uvin lang, Pathen in phatthei na boh uvin tin dampina hin nei jun. Avel a i kitepna nom kitna chu, na vet chai teng le, lungset in share hin bol un lang. Na loi na pai ho, ahet lou lai um jong le, ahin hetsah in lang. WhatsApp, Facebook la share nei hin bolpeh uvo. Ka kipah e, ave jouse chunga. Pathen in phatthei na boh hen.